Hello. Ora, hello. Hello. Ó báiyain ókkol, Arosor fuaindólla dua goijjó, ebar Mogor gáñthi sáf gorí felaiyí mala. Ebar añára Mogor gáñthi sáf gorí hótom gorí felaiyí, Arosore fundibó ya hóna. Ala, Arosore fundibó, ar maincór gór no thelibó bore, maincór maiyafuaindóre zulum no goríbo. Maincór rare biçiyain asé, ítarare ar zena no goríbo, buijjó né? Ítará tó zena goijjé óiye bore. Dhabol uailor foicá bicí hámaiyé bóle ítará. Buijjó né? Dhabol uail bóle hámaiyé óiye, maincór gór tor sáde thélle óiye ní. Ehónor thaim ot sáde Mog bagile larái goríbo bóle thennin dero. Macállah, macállah. Thennin do, thennin do. Neçe kélaiyó, ítará biyágge fun maribó ya. Eçe ki uggúa sibi dóre de, eçe ki uggúa marer fán lager ikká de ikká. Mane Mog bagire marer no hoóine fara fara miya. Hé? Ó, Arosor maigir fuain ól. Ki goríba de ala? Arosare fundi faribá, tuáñra Arosare fundó goi. Buijjó né, tuáñra háire fundi mikká nai, fundó goi Arosare.